Ginoo, kumusog hi Moises. Pinaniwalaan na niya an pulong han Ginoo. Na kaya ha aton niyan kinabuhi, gintawag kita han Ginoo, diri an mga tawo an magpapatunay, kundi an Diyos nga nagtawag ha aton. An aton, kailangan la naton sumugot ngan lakaran naton an iya kalooban. Nga bisan waray kita mag-aram, bisan waray kita talento, bisan waray kita, diri kita edukado, diri kita sugad it mga tawo nga mga professional, diri kita kinikilala. Sugad it artista nga bug-os nga mga kalibutan nakakakilala, pero kita waray. Amen, amen. Pero that time nga nagsugot hi Moises ha Ginoo, ginpakilala hiya. Ngan diin hiya ginkadto? An hadi. Amen. Didto hiya ginpakadto. Ngan an ngatanan nga ginyakan han Ginoo, gin-aproba niya. Gin-aproba. Ibig sabihin, ginpatunayan. Pinangyari niya, pinaagi han mga milagro, mga himala. Didto, nakita. Ngan sugad man ha aton kinabuhi, waray man kita hin mga professional, waray man kita kakayahan. Magsugot kita ha Ginoo, maaram ako, successful, magtatagumpay, mangyayari at mangyayari an iya gin-will ha aton kinabuhi. Amen. Di ba? Naunawaan ko kasi iya eh. An time nga hi Moises, waray gud hiya kaaram, waray gud hiya kuan, nagrereklamo ngani hiya, kaduha, katulo hiya ka beses nagreklamo. Padara niya hi Aaron. Aton mga kinabuhi, han time nga nagtawag an Ginoo, damo an aton mga reklamo, damo an aton mga excuses para diri kita magamit. Pero yana nga time, tungod nga nagpagamit kita, an Ginoo nagyayakan, mag-a-approve. Amen, amen. Ipapakita niya by the miracle, transportation, revival, kun ano an iya pagbubuhaton nga mga explosion nga mga milagro. Amen. Iya mismo ito mamumuhat. Amen. Hallelujah. Kaya ngani nasiring ako nga kung paano nagtagumpay hi Moises, kung paano nakita niya an iya kinabuhi na minaliit niya nga waray kakayahan, nakita han Ginoo nga usa hiya nga magmamando han mga Israelita. Usa hiya nga magiging leader nga amo an magdadara han Israelita ha kagawasan, an kapurian, an poverty, an kasalanan, an pag-alipin han mga demonyo. Dida ko naunawaan, ha Ginoo gud la matatagpuan an katagumpayan ha kinabuhi. Han tinuod nga nagsusugot, nga nag-o-obey ha atubangan han Dios. Amen. Han diri niya pwede nga diri hiya magpakita hin mga miracle, diri pwede nga diri hiya magpakita hin mga milagro. Kay tungod iya ini nature, iya